Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de onorár bái Murcid Alom. Añí ehón onorár muúntu uggúa toboligi sólomba pec goittó saim, onoráttu yad goittó asán óibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Buzurgó, dustó, añára hokkán hotáre mehénnot gorí cíkiyéne amol goillé Islami din mozin solongán asán óibo. Ek lombor kolima, dui lombor nomás, tin lombor elóm zikir, sair lombor ekram muslim, fañs lombor ehálasor niyot, só lombor dawote tobolig. Ek lombor kolima. Kolimar moksód óilde honó mohlukottú noó dekín, sób kessú Allar hókumot dekín dilor maze zoma óon. Oinno honó torikar maze cánti kamiyabi nái. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solanor maze duniyar cánti akérator kamiyabi asé dekín dilor maze zoma óon. Kolimar fozilot óilde cáto asman, cáto zobin ek dák dile kolima córifore falla, ek dák dile kolima córifor uzon bout beci bari óibo. Eén ummotor fásador zomanar maze Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor sunnotor uore amol goille 100 cóhidor sóab dibo. Kolima hásanor torika óilde kolimare nize beci beci foron, ofor zonoré yó kolimar ekínor laf dahái dawot don. Huzuror sunnotore nize amol goron, ofor zonoré amol goribar tore dawot don. Allattú beci beci hedayotor dua son. Dui lombor sófat óilde nomás. Nomásor moksód óilde añárar Huzur pak sallallahu alaihi wasallam nomásore zeéngori foijjé, añára eéngori cíkiyéne fore zaiban. Nomásor fozilot óilde ze honikka fañs wokto nomásor wokto foribálla hétam goriba, Allah pakor wada asé de nize zimma ói jannatot dibo. Nomás hásanor torika óilde, nomásor fozilot, nomás hásanor torika óilde fañssán sissí gorí fañs wokto foroz nomásore tobbirulla ba jamat adai goron. Agor fisor sunnot wajibore hétam goron, nofol nomásore beci beci foron. Kaza nomásore ulama ekram ókkolottu deriya gorí fora cúru goron. Fañssán sis ki ki boli hoilé, ekin sóiyi goron, niyot sóiyi goron, diyan sóiyi goron, jozba sóiyi goron, torika sóiyi goron. Tin lombor elóm zikir. Elómor moksód óilde Allah pakor hon ottót hon hókum Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hon torika cíkiya banan. Elómor fozilot óilde ze honikka hayat Kuran Córif cíkibo yátoba cíkaibo, 100 rahát nofoliya nomás foronottu afzol. Aró ze honikka ek bab masáile elóm cíkibo, 1000 rahát nofoliya nomás foronottu aró behétor. Elóm hásanor torika óilde elóm fozail, elóm masáil. Fozail elómore asmator sáte fúnan, masáil elómore hókkani ulama ekram ókkolottu deriya gorí zindigire sóiyi goron. Elómor sáte zikir. Zikiror moksód óilde Allah pakor dorud diyanor sáte zikir goriya banan. Zikiror fozilot óilde ze honikka zikir gorí gorí nizor zubanore biza rakibo, moronor fore háñci jannatot zaibo. Zikir hásanor torika óilde ruzana Kuran Córif telawotor ehtemam goron. Adinna binna tin tosbire pabondi goron. Duai musliminore ziyanot dua iyanot foron. Córiyot mozin solodde fissá uzuror oziba tákile bái adai goron. Sair lombor ekram muslim. Ekramor moksód óilde musolmanor kimot buzi kodor goriya banan. Ekramor fozilot óilde ze hono musolman báiyor hájotore fura gorí dibálla soli firi kucíc goribo, 10 bosór age kam sói dibo. Ekram hásanor torika óilde musolmanor beci beci hédmot goron, ulama ekram ókkolore kodor goron, borore izzot goron, cóorore rahám goron, mohlukor hók adai goron, ma bafor formadari goron, ustad amiror etaat manon. Fañs lombor ehálasor niyot. Ehálasor moksód óilde hár nek kam Allare razi goribar niyote goriya banan. Ehálasor fozilot óilde Allare razi goribar niyote cóñço cóñço amol goille Allah boro boro ajor dibo. Ehálas hásanor torika óilde hár nek ham Allar waste goron, goitte dora dora goron, goijje óile hár nek hamor fisé estekfar foron. Só lombor dawot tobolig. Dawotor moksód óilde añárar Huzur pak sallallahu alaihi wasallam ahiri nobi ar nobi no aibó de hotolla buli dawotor zimmadari ummotore zafá diye. Dawotor fozilot óilde dai ókkolor mehénnotor zoriya zedún manúic din mozin soliya bonibo, édin sóab dai ókkole faibo, tarár hom no óibo. Dawot hásanor torika óilde hamor cúruttún mehénnot, mujahada, kurbanir sáte taratari taratari 3 filla 4 mas Allar rastat neeli saillane mehénnot goron. Saillan ki boli hoilé dawot, taalim, ebadot, hédmot. Saillane mehénnot goille nizor bútore sóban sifat foida óibo. Sóban sifat ín baki tákte hoilé murubbi ókkolor mocuwara fottí bosór bosór nesa fisilla, yátoba tore sisilla lagai nizor mahallat zai fañs hamore nizor ham banai goron. Fañs ham ki boli hoilé fottí mace ekkán ham. Cótta mokor gorí boóut tengana Allar rastat neelon. Cótta ekkán ham nizor mahallat uggwá boctá, ofor mahallat uggwá boctá. Ruzana tinnán ham. Mosjidot taalim fúnon, górot taalim goron. dawot, talim, estekbar sokore daiganna mehénnot goron. Ummotor bála sinta goron. Aiccé de zamator nosirot goron, giyé de zamator hóbor giyé de asan. Juçe mocuwara, muzakara goron. Iín beggín otitot tákibolla buli elakar morkor loi taaluk rakán. Fottí bicibbar cóbbu zari goron. Incállah, ena tákibolla añí ar dagóile mone no gore.